siècle. À une femme poète, aux lèvres ont un chant pur et grave comme elle. Elle atteint donc aussi les jeunes et les belles, ce glaive de tristesse et d'intime douleur qui frappe, de nos jours, les plus fermes au cœur. La femme a retrouvé son instinct prophétique. Fixant sur l'avenir un œil mélancolique, elle sonde, elle aussi, ce terrible avenir, jusqu'en son bonheur se surprend en gémir. Elle n'a guère encore de son insouciance. Comme nous maintenant, il écoute en silence et tremble aussi de voir avec ses matelots le navire vivant s'abîmer sous les flots. Quelque chose lui dit que cette vieille terre, impuissante et glacée, achève sa carrière, et que dans ces rumeurs qui de tous les chemins s'élèvent tristement sur les pas des humains, un monde qui se brise exhale son génie, et par toutes les voix chante son agonie. Les peuples savent bien qu'un monde va périr, que leur tâche à tous est de l'ensevelir. Mais leurs yeux sont fermés, et, dans la nuit profonde, leur aveugle terreur mène ce deuil d'un monde. Le poète lui seul, dans ce désir mouvant, a compris le Simone qui s'avance en grondant. Et quand la caravane, un moment incrédule, se couche, et mord d'effroi le sable qui la brûle, lui seul vers l'horizon lève des yeux sereins, lui seul crie au fléau: « Je sais de qui tu viens. » Oh, j'ai pitié de moi, quand je viens me dire, quand de vaines langueurs le sent tomber la lyre, quand tout souffre et se meurt de ce doute profond qui creuse dans le siècle un abîme sans fond. J'ai prodigué parfois aux genoux d'une femme des chants qu'un monde entier réclamait de mon âme, et poussé sans remords un cri de cet amour que l'on dit éternel, éternité d'un jour. Trêve donc une fois ces molles souffrances. Lorsque prête à franchir ces rivages immenses, la mer lance déjà, par-delà monts et bois, aux portes des cités sa menaçante voix. Lorsque s'interrogeant dans leur funèbre attente, les générations se lèvent d'épouvante, convient-il qu'en tombant dans son obscur vallon, la fleur de l'amandier maudisse l'Aquilon?